รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยมองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการมองเมืองอาเซียนครับรายการที่เราจะอัปเดตแวดวงความเคลื่อนไหวนะครับของเมืองต่างๆในอาเซียนที่กำลังพร้อมจะมาเป็น AEC กันในปีนี้แล้ว 2015 เราจะนำเสนอทั้งเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการลงทุนเรื่องของกีฬาแล้วก็บันเทิงซึ่งเรียกว่าครบทุกอย่างนะครับใช่ครับและในเวลาอันใกล้นี้นะครับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเปิดแล้วนะฮะหลายๆประเทศนะครับที่อยู่นอกกลุ่มเนี่ยก็เข้ามาสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศในกลุ่มเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะทำให้ธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยต้องปรับกลยุทธ์หรือปรับแผนการกันขนาดใหญ่เลยฮะเพื่อรองรับ AEC ฮะแล้ววันนี้ฮะผมได้นำมุมมองนะครับเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมครับระดับบูติกโฮเทลตามเมืองใหญ่ๆในอาเซียนนะฮะว่าเขามีวิธีการปรับกลยุทธ์อย่างไรปรับโฉมอย่างไรเพื่อให้เข้ากับอาเซียนครับในช่วงนี้ครับเมืองเศรษฐกิจครับDuxton Hotel is one of the very traditional hotel. We are 20 years of age. And Yes. We belong to a group of Singapore owning company. Yep. We actually have two hotels, and one of our sister hotel is in Australia at this point in time. And the company is not only specialized in hotel, but we are also in the real estate industry. Yes. In the future, we are planning to open more hotel in Southeast Asia, Yeah. and we are also eyeing one of the property in Bangkok at this point in time. We have very much of colonial French style hotel, Yes. which is built in the past. Yeah. That make the hotel very much boutique. Also very attractive to customer who come here. Yes. ส่วนทางสปป.ลาวเองนะครับในกรุงเวียงจันทร์เองเนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับเพิ่มจำนวนห้องเพิ่มขึ้นถึง2เท่าเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวเราไปดูกันนะครับว่ามุมมองและกลยุทธ์ของเขาเนี่ยในการปรับปรุงห้องครั้งนี้จะเป็นอย่างไรครับ Well, first of all, I want to say that we are a privately owned small property, small hotel in Vientiane. We started in 2010. When we opened, we had only 14 rooms, and we just recently expanded to double our capacity and our size, and we also now have swimming pool. First of all, my husband is an architect, so he is the one who made all the plans, and I took care of the decoration. And also as travelers ourselves, we just wanted to create something that we would enjoy if we were traveling and staying in a hotel. So everything here is just what I pick and what I think that people in general will enjoy. So as you said, you were trying to build a hotel based on your own preference. Yes. So what do you think the travelers want when they come here? Like, Well, I think they want a very peaceful environment. Because you know, in most Western countries it's quite chaotic. So when they come here, they want quietness and see the natural beauty. Also, they would appreciate the very gentle and beautiful Lao way of being, Lao hospitality. So I think this is also what they get when they visit. One main comment from our customers is that we are very centrally located in the city, but at the same time it is so peaceful and quiet due to, I think, the temples being all around us. But as soon as they step out of the hotel, they can very easily go to all the restaurants, the banks, the companies. It's very nearly located. และอีกแบรนด์โรงแรมนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นคือแบรนด์พูแมนนั่นเองซึ่งตอนนี้เขามีอยู่90สาขาทั่วโลกแล้วนะฮะและเขาได้มาเปิดสาขาใหม่นะครับที่นครโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับน่าสนใจขนาดไหนแล้วการเปิดโรงแรมใหม่ครั้งนี้นะครับจะมีกลยุทธ์ทางเศรษฐศาสตร์มาเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะครับติดตามชมกันได้เลยฮะ The Pullman Group, or the Pullman Hotels, there are over 90 hotels around the world, of which 50% of them are based here in Asia. And we're one of the newest ones to open in Vietnam and in fact in the world. And certainly our strategy here is to create a lifestyle hotel that is very well connected with what the business traveller needs and certainly the leisure traveller needs, in the fact that there is a connection between technology and lifestyle, and this is what the Pullman brand is all about. Yeah, look, the location is a unique selling point in its own. It's a very vibrant area. We have a different aspect as far as views are concerned to the city, and our accommodation starts basically at the 9th floor. Not only is it about making sure that you've got somewhere to sleep that's comfortable, but we have that contemporary feel where we've got a lot of integration of art and bringing the street and certainly the culture within the hotel, whether that be food or whether it be what services we provide. The architects set out to design something that was very chic, very modern, and I think we certainly hit the mark on that. จะเห็นได้ว่าธุรกิจบูติกโฮเทลนี้นะครับก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็มีการวางกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับที่น่าสนใจเพราะว่าในแต่ละเมืองแต่ละโรงแรมนั้นก็จะมีวิธีการในการที่จะเรียกความสนใจจากลูกค้ามีหลายแบบนะครับมีทั้งนักเดินทางที่เขาเป็นนักลงทุนแล้วก็มีนักเดินทางที่เดินทางเพื่อการท่องเที่ยวด้วยการที่จะตอบโจทย์ของทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งธุรกิจครับที่น่าสนใจคุณผู้ชมช่วงหน้าเราจะพาไปดูเขาบอกว่าเป็นธุรกิจที่มักจะเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเราแต่ในประเทศไทยของเราเนี่ยยังไม่มีธุรกิจนี้สักเท่าไหร่มันคือธุรกิจอะไรพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับมองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์มองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์ช่วงนี้กลับมาจะพาคุณผู้ชมครับไปดูธุรกิจที่เขาบอกว่าหาดูได้ยากในบ้านเราหรืออาจจะเทียบเคียงใกล้เคียงกันเนี่ยพอที่จะมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มีแบบเห็นเด่นชัดสักเท่าไหร่นั่นก็คือธุรกิจโรงละครหรือที่เรียกกันว่าโอเปร่าเฮาส์แต่ถ้าออกเสียงให้ถูกต้องออกเสียงว่าโอเปร่าเฮาส์ครับถ้าคุยกับฝรั่งต้องออกเสียงอย่างมัตโต้นะคำว่าโอเปร่าเฮาส์ถูกป่ะแต่บ้านเราเรียกง่ายๆโอเปร่าเฮาส์ใช่ครับส่วนใหญ่ถ้ามีการแสดงประเภทนี้เขาจะไปจัดกันที่คอนเสิร์ตฮอลล์ซะมากกว่าครับและแน่นอนครับว่าถ้าแบบนี้แล้วอาจจะเป็นช่องทางของนักลงทุนในบ้านเราที่จะมีโอเปร่าเฮาส์ในบ้านเราได้ดังนั้นต้องไปดูครับเมืองที่จะพาไปวันนี้นะครับเขาบอกว่ามีโอเปร่าเฮาส์ก็คือที่เวียดนาม2เมืองหลักๆครับโฮจิมินห์ซิตี้แล้วก็กรุงฮานอยแต่ว่าจะพาไปดูที่โฮจิมินห์ซิตี้กันก่อนครับไซงอนโอเปร่าเฮาส์หรือโฮจิมินห์มิวนิซิพัลธีเตอร์เป็นโอเปร่าเฮาส์ที่สวยงามและโดดเด่นใจกลางเมืองด้วยการออกแบบสไตล์โคโลเนียลซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับศาลาว่าการเมืองไซงอนที่นี่สร้างขึ้นในปี 2402 เพื่อใช้ในการแสดงของอุปรากรในอดีตเคยใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของสภาแห่งชาติเวียดนามใต้แต่ปัจจุบันมีการใช้เป็นสถานที่จัดงานแสดงเหมือนเดิมหนึ่งแลนด์มาร์คในเมืองไซงอนนะคะก็คือโอเปร่าเฮาส์ค่ะที่นี่นอกเหนือจากความสวยงามที่อยู่ภายนอกนะคะด้านในยังมีความสนุกสนานความพิเศษรออยู่ด้วยค่ะเพราะวันนี้นิกกี้พาทุกคนมาดู RO Show นั่นเองนะคะเป็นการโชว์เรื่องราววิถีชีวิตของคนเวียดนามนั่นเองให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะผ่านสู่การเวลาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะจนถึงยุคสังคมเมืองนั่นเองอยากจะรู้ว่าโชว์นี้มีความน่าสนใจขนาดไหนต้องไปดูกันเลยค่ะก่อนการแสดงจะเริ่มขึ้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกับโชว์ดีเรคเตอร์กันด้วยโชว์นี้จะพิเศษและน่าสนใจขนาดไหนไปรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ The show is playing regularly at the Opera House here, about 20 shows per month, and yeah, whenever people coming here, we welcome them for
watching the show. And up until now, you have performed over 250 rounds already. Since last year, yes. How does that feel to be having like such a quite long history of 250 rounds? Yeah, it's a lot of work, and it's a work in progress project. So we start the show here, and then the show is still in developing. So there's new different scenes and also new technique and new pictures we are creating just to make the show become more and more interesting. Mr. Tuan Lee have been in this business since you were 6 years old, I heard, with your juggling, the tennis ball, and up until here. Can you make a summary of your career and tell us a little bit about it? I was performing actually here on this stage when I was little, when I was 6. What were you doing? I was a juggler. Oh, yeah. And then till 14 years old, I went to Germany with my family, and then there I continued to study and become a juggler to perform worldwide in the United States and Canada and all over Europe. So you have been around the world with Cirque du Soleil. How does it make you feel? What kind of experience do you get? I think it's for every artist to be able to be part of Cirque du Soleil is something very special. This is the goal of I think a lot of artists they want to reach to, and through that I have learned and traveled with them a lot in different countries and see the work how it's been developed and the amazing that the Cirque du Soleil had bring circus art into a different level. Now let's talk about the AO show. What makes it so unique? The unique is that such a project that happened in the country is very unique. That we have created a project that a lot of young artists have the opportunity to be not just a circus artist, but also the performer, that they get to know the value of the culture. Now I want to take you back to the first show. After the first show, what were the feedback that people gave to you? There was surprise, also something new that the audience in Vietnam couldn't describe. What kind of show is this? It's not just circus, it's not just music, it's not theater, it's not dance, so it's all kind of mixed together. And then time by time people get used, and a lot of even Vietnamese people, they come more to see the show. You will have to experience it yourself to understand what he means. เรียกว่าโชว์นี้สามารถถ่ายทอดเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของเวียดนามได้เป็นอย่างดีโชว์นี้จะไม่สมบูรณ์ได้ถ้าขาดนักแสดงนำฝีมือดีเราไปรู้จักพวกเขากันหน่อยดีกว่าค่ะ So I know you both have your own individual technique, right? You are the hip hop dancer, you have the parkour background, and she's the acrobatic. But then, is there any part of the show that you bring out the best of your skill and that we cannot miss? Which part of it? Với bản thân mình thì một hip hop dancer thì parkour thì trong show là có một cái đoạn là thành phố, thì ở đó là cái lúc mà mình cảm thấy là cái cơ thể, cái năng lượng của mình được đưa dồn hết vào cái phần đó. Tất cả những cái kỹ năng từ nhào lộn, hip hop, những cái động tác thể lực nặng mình dùng hết đó để cho khán giả thấy được cái sự chữ tuyệt vời cái phần đó. Còn đối với mình là cái cảnh là mình làm con cua để chạy ra ngoài sân khấu ấy, thực ra cái đó thì nó không có gọi là kỹ thuật nhiều, nhưng mà mỗi lần mà bò ra thì mình thấy khán giả rất là thích và mình cũng nhập tâm vào cái con đó, nên mỗi lần làm cái đó mình cảm thấy là rất vui và hiểu dồn hết vào để làm con vật đó. Thank you ค่ะ Thank you very much ขอบคุณค่ะAO Show สวัสดีค่ะ ใช่แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยครับที่เมืองไทยยังไม่มีสักทีเดียวเลย
ครับโอเปร่าเฮาส์นะครับหรือว่าโอเปร่าเฮาส์นั่นเอง แต่ว่าสำหรับในช่วงหน้าเห็นมาโต้บอกว่ามีเรื่องของแฟชั่นมาฝากด้วย ใช่ครับผมก็เกี่ยวกับแวดวงแฟชั่นแต่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์ช่วงสุดท้ายกับช่วงเมืองนิมิตครับมาโต้บอกเราว่าจะมีเรื่องของแฟชั่นมาฝาก ใช่ครับผมวันนี้ก็จะพาไปดูแวดวงแฟชั่นในประเทศอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตานะครับผมโต้จะบอกว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยกำลังบูมเรื่องแฟชั่นเป็นอย่างมากเลยครับใช่ฮะแต่ถ้าพูดถึงอินโดนีเซียเนี่ยต้องพูดถึงชาวมุสลิม ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเคร่งครัดมากนะในเรื่องของการแต่งกายแต่ตอนนี้นะฮะทางประเทศอินโดนีเซียเองแล้วก็เมืองจาการ์ตาเองเนี่ยแฟชั่นเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฮแบรนด์ต่างๆเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยร้านค้าเต็มไปหมดเลยฮะร้านเสื้อผ้านี่เยอะมากครับก็น่าจะสะท้อนได้จากห้างสรรพสินค้าที่ก็มีอยู่ทุกโซนนะครับของกรุงจาการ์ตากันเลยนะครับใช่ครับผมโต้จะบอกว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็มีแฟชั่นดีไซเนอร์หลายคนใช่ไหมทุกคนก็มีแบบความแตกต่างกันออกไปแต่วันนี้นะครับจะพาไปรู้จักเธอคนนี้เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบชุดเจ้าสาวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับมองเมืองอาเซียนพาทุกคนมาอยู่ที่จาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียเป็นเมืองหลวงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia วันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลจาการ์ตาเรามีนัดกับสาวสวยแฟชั่นดีไซเนอร์พ่วงตำแหน่ง Creative Director ของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Grace Apparel Design and Production House My name is Jayana and I'm originally from here, Indonesia, but from Central Java. First, I set up my line as a bridal line and couture line, so we make a custom made for each customer, made to measures. But now I extend my line into a production and design house, whose actually our job is providing the service from resourcing, from plan, building, and the fulfillment for all the fashion startup, all the young designers who just graduate and they want to have their own brands. So we help them to develop and to know the market and also to produce. I graduated in fashion design in Singapore for my bachelor, and I took my master in Milan in Istituto Marangoni. It's because my family background is always in fashions. We are garment manufacturing, so and I like to draw since I was 6. So my mother especially, she always asked me to go to fashion school, go to Paris, go to Milan. She's the one who always encouraged me to take fashions. Main creative director is me, and I have 2 assistant designers. I give them the freedom to have their own creation too, because we have so many customers, and also we have some actresses who want sponsored. So sometimes I give them, you know, the freedom to create for those artists, so they can have their portfolio as well. I mean, I don't want them to be stuck here all her life too. Maybe if she wants to have her own brand, it's gotta be good. I'm not a trend follower, so I look at fabrics. I look at fabrics when I like the fabrics and I think I can construct and develop the fabrics. Then my main inspiration is more into the fabrics and detailings. The detail, we can manage the detail because it's a technical, but usually it's more into the customer's demand. I call it a chandelier dress. So it's very simple silhouette, but the detail is very, very complicated. We use almost 10 to 12,000 Swarovski stones, rhinestones, and we do it one by one. Yeah, one by one handmade. That is the most expensive one. And there's 2, actually, that chandelier dress and the Gatsby wedding dress. I had an exhibition every year in Bazaar Wedding Exhibitions at the Ritz-Carlton Pacific Place, which is held every April. So we have an exhibition there. So where all the new who's getting married, they all go there and look for dresses,
wedding planner. Surprisingly, my customer mostly are from Korea, Taiwan, not many from Indonesia, because they say that my style is very European. If you realize that in Indonesia, all the wedding gowns are more very extravaganza, like bling blings. One is my very good friend from Thailand. She used to be my classmate when I was in Italy. She actually went here first for a fitting, for measuring, and then we design, and then she leave it up to me because she knows me very well. So she just give me, oh, what is your theme of your wedding? It's a Gatsby wedding. So I designed, and then she approved. And then she's back to Bangkok and back here again for fitting, first fitting until the third fitting. Because there's 2 weddings there. There's the Thai traditionals, and then 2 weeks later is the receptions. And I don't see many of them really dress up very like extravaganza. Like in Indonesia, they are trying to compete with each other, like so. Well, they have to wear very extravaganza dress. But in Thailand, I think it's more subtle. I think we want to show more of the bride instead of the guests. How many orders per month? For brides, it depends on the period of time. Yeah, usually this month till May, it's not many. If you see in general, apparel industry from January to May are a bit low, but December, going to December, September, October, November, December, there's a lot, but average for wedding gown about 2 to 3 per month. Couture and bridal, there's so many competitors here now. I'm considered one of the newcomers. But if you say it's really hard to compete with all the designers now in Indonesia because they have so many investors, and I'm doing it solo. That's why they can do like once a year a big fashion shows because they have so many investors and they've been in the industry for many years. So for me to compete, it's not my vision to compete with all the designers. My next plan is to develop more into my production house, actually. Getting more brands, international brands to come in, and because I have the facilities in Central Java, a factory who actually can support me. So I want to do more brand and develop more brand and produce it in our factory. So it's like a chain work. พี่รู้อยากแต่งงานนะ โอ้โหนี่ขนาดคุณอยากแต่งงานผมว่าคุณผู้ชมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับกับคุณจีโต้อยากแต่งงานด้วยมาโต้ล่ะมาโต้ล่ะครับปัจจุบันก็ยังไม่มีแผนจะแต่งนะครับยังไม่คิดจะแต่งเร็วๆนี้เรียนให้จบก่อนดีกว่าครับผมนะครับแต่ว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมเองที่อยากจะแต่งงานก็อาจจะติดต่อใช้บริการคุณบิบิบซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชาวอินโดนีเซียคนนี้นะครับเธอมีเอกลักษณ์นั่นคือความแข็งแกร่งของเธอครับทำให้แบรนด์ของเธอนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะนำมาเสนอนะครับในรายการของเราอย่างต่อเนื่องอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันกับมองเมืองอาเซียนนะครับวันนี้หมดเวลาของเราทั้ง3คนแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับมองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์